Пациент. Қайдар әлі жүрегімді тыңдап қарайым. Йөрәгем монда түгел, худа шикелде. Кәмімді врач, һинме, әллә минме? Һин, әйдә дауала мине. Так, тамағыны күрһәтәлем. Табағым артмаймы, нисек? Әлегә хәйбәт, тик сыныктарға кәрәк. Нимә эшләтергә? Сыңтырыргамы? Туңдырмашырға. Рәхмәт. Сәлам, дусларым. Хәлдәрегез нисек? Искәндәр, Эльвина тейем, килегез. Сәлам. Безнең хәлдә шәп. Хәлегез шәплеген күреп торам инде. Сыныгыгыз икән. Әйе. Тамак артманы өсөн уны сыңтырга кәрәк. Мына Эльвина исемле табиб шулай әйтте. Нәркәс апай, әйдә һине сарыктырак. Рәхмәт. Хат килде. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Сәлам. Сәлам, минең исемем Артур. Ҡарауың бар инеме? Яңлыш, ҡар ашағайным, тамағым ауыртты. Нимештәргә? Яуапты Урал менән Һомайҙан һорайыҡ. Урал, Һомай, ниндәй кәңәш бирерһегеҙ? Сәләм барығыҙға ла. Сәлам. Балалар, ҡар, боҙ ашарға ярамай. Беренсенән, уның бысыраҡ булыуы бар. Икенсенән, уның бер ниндәй ҙә файҙаһы юҡ. Туҡлыҡлы ла түгел. Өйҙәге ғәҙәти ризыҡтар ашағыҙ тиеренем. Ҡар, боҙ ашап өшөү ауырыуға килтерә. Йәһәт кенә өйгә инеп, ағас еләге менән сәй эсергә, йылы ванна төшөргә кәрәк. Әйткәндәй, табиптар да ҡар, боҙ ашауҙы өнәмәй. Оториноларинголог Айҙар ағайҙы тыңлайыҡ. Ангина бер сәбәбе ул иммунитет төшөнкө була. 70-80% ангинаның сәбәбе ул стрептокок инфекцияһы. Стрептокок бактерия арҡаһында шул ангина барлыҡҡа килә. Ангинаның тағы сәбәптәре ул һыуыҡ тейһә, мына кеше өшөһә, шул сәбәптәрҙең арҡаһында ангина барлыҡҡа килә. Тамаҡ эсендә биҙҙәр бар. Ангина башланғанда шул биҙҙәр шишенә. Икенсе, өсөнсө көнгә биҙҙәр аҡ налет менән ҡаплана. Юғары температура барлыҡҡа килә. Шуның арҡаһында кеше ныҡ итеп сирләй. Ангинаны һәр саҡ дөрөҫ итеп дауаларға кәрәк. Ангина менән кеше ауырмаһын өсөн, мына кеше сынығырға тейеш. Үҙен кеше һаҡларға тейеш инде. Мына сынығыр өсөн туңдырма ашарға кәрәкмәй. Ҡар ашарға кәрәкмәй, мына ҡарҙы яларға кәрәкмәй. Шуның өсөн мына үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Бик йылы кейенергә кәрәкмәй. Ангинаны дауалаған мәлдә кеше күп итеп һыу эсергә кәрәк. Мәтрүшкәләп сәй күберәк эсһә, но эҫе сәй эсергә кәрәкмәй. Күберәк компот эсергә кәрәк. Морс эшләйҙәр бит инде мына. Әйткем килә, мына ангина тик антибиотик менән генә дауалана. Антибиотикһыҙ ангина дауаланмай. Мына шуны аңларға кәрәк. Айҙар ағайға рәхмәт. Ҡыҙҙар, малайҙар, аңланығыҙмы инде? Ҡар ашарға ярамай. Аңланыҡ. Ҡарышыға ярамай, аян һүрәт ҡарға ярай. Мин ҡаршы түгел. Урал, Һомай, хушығыҙ. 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 Ә хәҙер йәнһүрәт ҡарап алайыҡ.
Угры. Нимә булды? Янгынмы? Неме? Мұрының етхедмеймәлі. Империя бүгін спагетти пішірген сыр менән. Мин тик туңдырма етін генә һиҙәмсе. Тапҡандар имеш. Спагетти имеш. Мин хәҙер үҙем шундай тәмлеккә сәҙерләйем. Тояҡтарығыҙҙы яларлыҡ. Так, миңә 100 грамм он кәрәк буласаҡ. Ҡамыр баҫырға. 100 кило кирбес. Мейес һалыр өсөн. Так. Ҡыҙыулығы сапсамай. Бешерергә була. Янақ бішем. Құтқарығын. Йомру икенмек. Әһен кемді көрермін дегенің. Бәлешті мәлі. Ашарға башқа юқ мәлі. Мен жүріп келейім ме? Мүмкін ме? Ярай. Қояндан қастым. Тәмле. Қайда болды? Кім алды? Быны ашарға ярамай. Был дөньялағы иң зур еләк. Уны үстергән өсөн миңа алтын медаль бирәсәктәр. Алтын медаль. Алтын медаль бирәсәктәр. Нимә эшләнең һин? Тотығыҙ уны. Ул минең алтын медалымды ашаны. Бүгін біздің лагер өстінен метеорит осып өтірге тиіс. Вәт қызық. Тек мен метеориттің туңдырма ашарға яратуын білмеймін. Неме? Шулай. Мына шулай, мына булды. Қуян, бәл сеңә кері қайттау. Неме? Мен қуян түккен. Кеске Қуян. Бүшкәнме? Қуян. Бүшкән. Менеге yok. Аш. Әлде түшкіна болған екен. Асықтырды. Империяның спагеттігі қалған ма екен? Достарым, һаулык зур байлык ди халык мәкале. Авыру токлап инә, мыскалап сыга дигән әйтеме лә бар. Аңа докторка Кәсапай, хәрәкәттә бәрәкәт, дигән мәкаль беләм. Һау булыгыз, дуслар. Һау булыгыз.